Pwllheli, Pwllhalan, Pwllgosau, Pwllifern. Ond I fi, mae'r lle gorau yn y byd. Croeso i Bwrdd Twristiaeth Hansh Pwllheli! O, ath hwnna'r rhy high pitch, sorry. Dwi ar top Pengarn! Up y Pwllheli maen nhw'n galw fama. Fama di ardal posh Pwllheli. Beautiful day fel dach chi'n gweld. Mae pen llun draw ffordd yna. Lle naid gael llonydd. Chi ddim llonydd yn Pwllheli da. Achos mae yna absolwt fucking nytars yn byw yna. A ni weld o? Chydig o hanes y dre i chi. Mae'n dref marchnadol oedd yn arfer specialisio mewn gwneud llonga. Ond mae hynna di stopio bellach. Ac ers iddyn nhw stopio neu llonga, sa neb yn medru gadael. Ffaith ddiddorol i chi, nath Plaid Cymru gael ei sefydlu. Nath Plaid Cymru gael ei sefydlu yn Pwllheli. Make of that what you will. Dyma maes Pwllheli, epicenter bywyd y dref. Mae yna farchnad yma bob dim urchar a maen nhw'n gwerthu bob dim. Injaroc, mini cheesecakes, magic carpets, incense, you name it, they've got it. Pegs, pegs. Pegs. Dyma Sbar Pwllheli! Sbar Pwllheli. My happy place. Sbar gora yn y byd i gyd. Gwch chi lobsters byw yna. Pa mae'r amazing di hynna? Stryd moch di hwn. Chos mae yna ffasiwn foch yn rwlio lawr y stryd yma bob weekend. I fynd i meitar! Absolut iconic o dafarn, mae yna karaoke yna bob nos adwn, Only Legends Allowed, ffasiwn snogio di digwydd yn y dafarn yma. Dwi'n cochi meddwl am peth, but I don't kiss and tell though. Dach chi'n gwybod mewn dinasoedd, maen nhw'n deitho chi sbio fyny achos dyna pryd dach chi'n sylwi ar yr architecture go iawn. Does a uffar o neb yn dweud hynna yn Pwllheli, heblaw am pam dach chi'n tynnu fe, achos yn fama mae blue! Ne, blu da. A ia. Mae bellach di cae, ond back in the day oedd o y lle i fod. Fa ma nath cynnan sgwennu gerdd cynta, Blue Till 2, cymaint oedd yr awen wedi daro fo. Oedd na clymidia ar y carpedi, oedd bob weld i cael ei beintio yn las. Ac oedd na gaich masif yn gwylod y dance floor. Oedd o'n chwarae iconic tunes fel Rihanna, Only Girl in the World. Oedd o'n epic. A wedyn sa'n nhw'n stymplo lawr y grisia, syth i pecish. Nes o'ch ti'n dod i fama i gael, ie. Yeah. End of the night snog. Ne, o'n fath o falle. Gwalia di hwn. Mae gwalia yma ers dyddiau gwylym fi. Becws ydyn nhw, ond maen nhw'n specialisio mewn ham. Ar yma rwan, chwch chi'n ham nisiach yn nynlla. A nes, sy'n ti ham i'r ogan? Dyma White Hall, tafarn Dyma White Hall! Dyma White Hall. Adeiladwyd yn 1818. O ffodwch! Come on! O bosib y dafarn o'r am Pwllheli, heb os hond i'r nisia, fa mae welodd cynnan i dethan gynta. Dwi di cropian ar hyd y bar yn topless. Mae mor iconic a hynna. Traeth Pwllheli! Mae'r bai yma'n enwog am fod yn le da hwylio. Cardig yn bed i enw fo. Be di lot o bobl ddim yn gwybod ydy bod yna lot o mermaids yn dod ista'r hyd y creigiau fama bob lleiad llawn. A maen nhw'n temptio y llongwyr i gyd efo'i hyd a'i lledrith a'i sex appeal. Maen nhw'n herwgipio'r dynion mae i gyd. A basically maen nhw just loads o gychod masif yn totally abandoned ar hyd y bai mae i gyd. Case in point. Pwllheli, chwadal y saes, lle mae Saeson yn dreifio drwyddo fo i gyrraedd Absoc. Pwllheli, where dreams are made. Dio, mae'n cadw at speed limits, ydy?